Xa uqala umjonga ungacinga uba ngumuntu omdala kanti hayi. Makhe sijongeni a-trending story sikasisi usisi Nenhlanhla Khoza, osisi ona-31, wazalwa nge-3 July 1995, kodwa xa umjongile ungafunga uthi ngumntu omdala. Good morning guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. I really appreciate you. Do not forget to subscribe and join in the community if you haven't subscribed yet. Kune-trending story sikasisi Bethunana, isitori esibuhlungu kakhulu. Xa umbona ebusweni ungathi ngugogo. Sisi wangenwa kukugula waphalaza into engangonyaka wonke, kwajika umzimba wakhe wangathi ngumntu omdala. Kuthiwa uba hambile ke ugqirha akancedekanga, and oogqirha bathi izingaphakathi zakhe, isibindi, intliziyo kuthiwa zidumbile. Oh, ibuhlungu Bethunana le nto. Kuthiwa ke nakosiyazi uyile Bethunana bamxelela into ezininzi. Siya komnye uthi omnye wathwetyulwa, omnye uthi unebekelo, abanye ke bathi le nto anayo wangenwa ngumntu omdala, unehlozi lomntu omdala solangena kuye. So xa bebeye kuye recently uthe le nto anayo wayosulelwa ngumntu owayethandane naye, and ke kuthiwa lo mthi wayesetyenzisiwe kulo mntu ebethandana naye ayonto esuka apha eSouth Africa, yinto esuka ngaphandle. So iinyanga ezininzi aziyazi, ziyaqala nje uyibona into enje. Sisi ke uthi umntu wokugqibela yena amkhumbulayo awayethandane naye, apho mhlawumbi yena xa ecingela uba xa kuthiwa le nto isuka emntwini ebethandana naye, ucingela ubhuti. Kuthiwa ubhuti ngowaseLimpopo, ungumSuthu waseLimpopo, kodwa ke ebenomzi eStenga, esebenza ekhona kwelaa cala. Ucela uncedo usisi Bethunana kwesi sigulo anaso. At least xa engafumani i-diagnosis nje axelelwe kuba yintoni, ahlale eyazi, angaxeleli into ezininzi ezihlukeneyo. Zidla ngoba khona kaloku apha eSouth Africa iicawe ezithi zona ziyakwazi uphakamisa abantu abahleli kwi-wheelchair, ziyakwazi ukwenza izinto ezingenzekiyo, ziyakwazi ukwenza ii-miracles. Ziphi Bethunana ngoku zingakhe ziphakame zincede nakumntu? Bakhe babonakalise kaloku amandla wabo apha kuye ngoku. Umhlambi nathi sawutsho sithembe xa lo sisi angancedakala, sibone nathi sibe sijongile sibona. Oogqirha ke bona bathetha ngee-genes, bathi zii-genes zakhe ezenza le nto, kodwa ke usisi akatsho uba oogqirha bathe zii-genes ezenza ezitheni. Hayi Bethunana, siyamcelisa usisi ancedakale. Nabantu bakwa-SASSA Bethuna nabo ngathi bangavela bamncedise ke ngegranti azokwazi uthenga neepilisi. Uba mhlawumbi xa kungoku neepilisi zabantu abadala ekufuneka ezityile, because kuthiwa uyaqaqanjelwa umzimba lo wakhe wonke nje, kuthiwa uyaqaqamba. Siyamcelisa uncedo usisi Bethunana, ibuhlungu into enje, zange khe siyibone. Mna kuqala kwami usibona isitori bendimane ndisithi kuyadlalwa, yikho into enje, kodwa ke ude wenze i-interview usisi wathe velele nto ebuhlungu kakhulu ke Bethunana lo sisi. Uvele ube lixhegwazana una-31, and ke le nto ingavelela noba ngubani. Andi-understandi nje abantu abenza intlekisa ngaye. Because baningi abantu sesibahambile, kodwa futhi nakhona abasisizi. Abanye bathi ingathwetshulwa, abanye bathi ingathweswa isilwane. Omunye uthi ngakhozi nginani isigaxa siqhoboshile nje la, engazi ukuthi sani. Omunye wathi ilumbo ngakuthola kumuntu engangikade ngithandana naye, shuthi wayekade ecushiwe waqamba amanga ukuthi akanayo umuntu, kanti unayo umuntu. Angazi noma wayeqinisile ngempela yini, kodwa nje zona zinto ephafama ukuzisho lezo-ke, ilumbo, umeqo, ukuthwetshulwa. Okay.